Nyob zoo kuv tsoom niam tsoom txiv thiab kuv ib tsoom phooj ywg laus thiab kuv tsoom nkauj tsoom muam, kuv tsoom phooj ywg hmov thiab tshua. Hnub no zoo siab kuv yuav los piav ib zaj me neej neeg txoj kev nkauj thiab kev nraug nyob rau ntu neej thaum lub teb lub chaw nchuav, kev nkauj kev nraug, sib ncaim sib tso, koj mus kuv nyob, kuv mus koj nyob, sib ncaim sib tso, sib nco, yam tuag ces twb tuag tau mus twb tsis nco qab lawm. Tiam sis yam tuag tsis tau, es koj mus tso kuv nyob, es kuv thiaj lug toj lug pes nrhiav koj los yeej tsis pom. Muaj zoo li ntawd, zaj neej neeg kuv yuav muab los piav no, Nchaiv Tub Lis tus tub hu ua Pov thiab Nom Vaj Muas tus ntxhais Maim. Kuv yuav muab Pov thiab Maim nkawd ob zaj me neej neeg coj los piav rau peb ib tsoom mloog. Peb ib tsoom mloog, kuv cov niam cov txiv, kuv cov nkauj cov muam, kuv cov kwv tij kwv npawg, sawv daws soj qab nrog kuv mloog seb tus me kab mob no zoo li cas. Txoj kev nco tshem tsis tau hauv nplooj siab thiaj lug toj lug pes nrhiav. Zoo li ntawd sawv daws soj qab nrog kuv mloog seb yuav pib lub paus li cas, thaum xaus yuav xaus lub ntsis li cas, seb ntu neej zoo li cas nkawd thiaj mam rov sib nrhiav tau na. Sawv daws soj qab nrog kuv mloog, yam muaj nuj nqis kuv vam thiab cia siab tias kuv tsoom niam tsoom txiv, kuv ib tsoom phooj ywg laus, kuv cov nkauj cov muam, sawv daws muab lub sij hawm yam muaj nuj nqis los nrog kuv koom tes mloog seb kuv yuav pib li cas ho yuav xaus li cas nkawd tus kab mob no txoj kev nco li no na. Nyob rau thaum lub teb lub chaw nchuav, lub teb lub chaw tig, ces neeg tog ub tog no los mus sib txuam daws rau hauv Nplog lub teb chaws. Zoo li no ces thaum no cov kev nkauj kev nraug, thaum no ces tog Vaj Pov los kuj los thiab, tog Nplog tog Nyab Laj los kuj sawv tuaj mus thiab. Zoo li no lub teb lub chaw ua qoj ua qees, lub teb lub chaw thiaj tig nchuav. Neeg khiav ua sab ua sua, khiav ua rov ua rais, koj mus tseg kuv nyob, kuv mus tseg koj nyob. Nkauj muam mus tseg nus nyob, nus mus tseg nkauj muam nyob, niam txiv mus tseg tub ki nyob, tub ki mus ho tseg niam txiv nyob. Zoo li no na, ncaim ncaim ua rau kev nkauj kev nraug, txoj kev nkauj kev nraug yeej tsis xav ncaim los cas peev tej niam tej txiv tau mus tau ncaim tau tso vaj tso tsev, tso liaj tso teb tseg, tso tsiaj tso txhu, tso lub zej lub zos tseg tag, nyob los yus ib leeg tsis tsheej ib yig neej, nyob nrog niam nrog txiv, ces niam txiv zoo li tus dej, yus zoo li tus ntses xwb. Ces tus dej ntws txij twg, yus yuav ntws mus txij ntawd. Zoo li no ces Maim hais rau Pov hais tias, Pov, wb nim ua nkauj ua nraug zoo tag npaum li no, wb sib tseg tsis tau txog peb hnub, sib ncaim tsis tau txog peb hmo, tshuav yim hnub xwb es peb dab laug nus lawv twb yuav los tos peb. Yuav los tos peb es ntshe peb yuav mus rau tog no Vaj Pov es yuav tseg koj nyob nrog Nplog. Ces thaum no ces Pov hais rau Maim hais tias, Maim, txoj kev nkauj kev nraug, cia kuv nim tuag tsis tau los nim yaj tsis tau, es cia kuv yaj ua rab koob tsov xov rhais rau koj lub xub ntiag los yog rhais rau koj lub nqaws tsho, es koj yuav nce ntuj los kuv khawm rawv koj, es koj yuav nqis hav yuav nqis qhov los kuv khawm rawv koj. Cia kuv nim yog tus niag neeg es tes tsis ntev li tes kab ntsuas, es kuv nim khawm rawv koj lub tw tsho. Es yog li ntawd kuv nco koj tag npaum li no, es koj yuav ncaim kuv tiag tiag los Maim? Es koj yuav lam dag kom kuv mob siab xwb los seb kuv puas hlub koj xwb los yog yuav muaj tiag tiag na? Ces thaum no lauj, Maim txawm hais rau Pov hais tias, Pov, tiam neej no kuv yeej tsis xav ncaim koj, tab sis kuv nrog niam thiab txiv nyob, es kuv niam thiab kuv txiv hais tias lub teb lub chaw ua qoj ua qees, es ntshe muaj ib hnub ntshe yuav tseg vaj tseg tsev, tseg liaj tseg teb, es ntshe yuav tseg qab vaj tsib taug tuaj nroj, es yuav tseg cooj qaib cooj npos khaub hlab, es yuav tseg maum kaum ntuag tas tsis muaj neeg kho. Es kuv niam thiab kuv txiv nkawd ces tau ob hnub na nkawd twb tsis mus ua teb lawm, nkawd twb tsis mus ua teb lawm es peb ces niaj hnub nyob. Es nkawd ces niaj hnub mus quaj rau tej liaj tej teb, es nkawd ces niaj hnub mus quaj rau tej qab vaj tsib taug zoo li no xwb. Es ntuj, Pov ib sim neej nyob, es cas kuv nim txia tsis tau los yaj tsis nyog, es cia kuv txia tau es kuv txia kiag ua ib lub khawm los khawm rau koj lub tsho, es kom koj mus txog twg los kuv nyob txog ntawd, es koj ntub nag los kuv nrog koj ntub nag, es koj ntub lwg los kuv nrog koj ntub lwg. Cas nim txia tsis tau, es kuv nim yog txoj niag siav neeg es txia tsis tau. Es tiam neej no, es cas lub ntuj yuav tsim koj los rau kuv hlub, es lub teb no yuav tsim koj los rau kuv tshua. Ces thaum no Maim thiab Pov nkawd sib sib tham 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 ces no Maim niam thiab Maim txiv nkawd twb mus xyuas tej teb pob kws tej los txog, ces Maim txiv hais tias, Tub Pov, es koj ho tuaj dab tsi na? Koj tuaj xyuas Maim dab tsi os? Ces Tub Pov tias, Yawm txiv, kuv twb tsis tuaj xyuas dab tsi os, kuv tuaj nrhiav nyuj, es kuv los nrhiav nyuj ntawm nej zos no xyuas seb puas pom nyuj los xwb. Seb puas pom nyuj los ntawm zos no xwb es kuv tuaj nrhiav nyuj xwb. Ces Tub Pov lawv no nyob rau pem zos Hmoob Muas na, nyob rau pem qaum tsua nyuj, nyob pem qaum tsua nyuj zos Hmoob Muas pem. Ces tsam no ces Maim lawv ho nyob rau nram nim no zos Hmoob Lis, nram nim no zos Tsua Nyuj ua no na. Nyob rau lub zos Tsua Nyuj xeev Xiav Khuam no, zos Tsua Nyuj Khej Phav Kheb xeev Xiav Khuam no, ces kuj tsis deb, kem ib lub roob rub nrab ntxeev hlo sab nraud, ntxeev hlo sab nraud xwb. Ces mus nram nim no uas Pov lawv zos ces ho tuaj nrad tuaj mus pem Pov lawv zos ces nce toj tsawv, mus pem Pov lawv zos mus rau nram Maim lawv zos ces nqis hav lias xwb. Ces nim no Maim txiv txawm hais Pov hais tias, Pov, nyuj tsis tag koj nrhiav, ploj nyog ploj ib tug xwb. Kuv cov coob coob ne Pov, koj nyiam yug nyuj nyiam yuav nyuj lwm hnub koj tuaj cab kuv cov mus rau koj yug twb tau, kuv yeej tsis yuav nqi li os. Yog koj nquag yug ces nim no hnub puav tom ntej no koj tuaj xyuas kuv cov, cab kuv cov mus nrog koj cov los tau, cia li yug ua ke los tau. Kuv yeej tsis yuav nqi li os me tub, yog koj nquag ces yug kuv cov nrog xwb twb tau, koj tus tsis tas nrhiav, kuv qhia ntawd rau koj. Hais no ces Maim txiav txiav muag rau Pov ces Pov zaum zaum ib pliag, ces Pov quaj quaj tas zog, Pov tsis hais ib los li cas li. Ces Maim niam ho hais nim no Maim txiv hais tias, Thaub, es koj hais dab tsi rau tus me tub Pov, me tub Pov yuav quaj tag npaum na? No tej me nyuam dua dua siab tsis txhob hais ub hais no rau tej me nyuam na, tej me nyuam quaj quaj tag npaum. Koj cia li tuaj seb koj hais dab tsi rau me tub Pov na, me tub Pov quaj tag npaum li ntawd na. Yus yog ib tug neeg laus tsis txhob hais li ub li no rau me tub Pov na, cas me tub Pov yuav quaj tag npaum. Es kuv tus Maim los kua muag teev yees xwb los as, es koj los txog koj hais dab tsi rau ob tug me nyuam no? Hais no ces Maim txiv tuaj, ces Maim txiv tuaj plhws plhws Pov hais tias, Me tub, kuv niam tsis xav hais ib los rau koj los lub ntuj ua koj teb ua qees, lub ntuj ua koj teb ua koog. Es muaj ib hnub es ntshe kuv yuav tso nim no tej vaj tej tsev no tseg, es kuv yuav tso tej mom koom no nphob tsus, es kuv yuav tso lub taw rooj koj niaj hnub tuaj pom no nphob mus. Es kuv lub qab vag tsib taug es koj nco es koj tuaj xyuas ntshe nrhab tsw nploos nyo hau pwm tshis yuav tuaj hlo zuj zus tuaj. Es kuv tej liaj tej teb es xyoo no kuv yuav muab tso tseg, es kuv twb nqis hnub qoob tag, es lub ntuj ua koj teb ua koog, es ntshe kuv yuav zoo li tus dej ntws, es ntshe kuv yuav zoo li tus ntses yuav nrog dej mus. Es koj txhob quaj mog, koj txhob quaj, kuv yeej hlub hlub Maim neb kawg os, tab sis cas pees niam tsis pom qab yuav hais los twg, es koj txhob quaj quaj. Ces ub yus, thaum no ces Maim quaj kiag thiab lauj. Thaum no ces Maim kua muag si lawm tam sim thiab lauj. Ces thaum no ces Pov ho ntsiag ces Maim ho quaj. Maim quaj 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 ces Maim niam tuaj hais Maim tias me ntxhais, txhob quaj quaj mog, cas tiam neej no niam yug kooj los yug tsawg, niam yug muaj koj ib leeg, niam muaj Pov ib tug, es neb niam muab txoj kev ntoj kev thuv, neb niam muab txoj kev hlub coj los hlub npaum li txij li cas los cas txoj hmoo tsis muaj es tos tsis tau neb txoj kev txij nkawm. Zaum no es ntshe yuav muab neb sib cais mog, es txhob quaj mog. Koj mus yuav Pov los koj txiv wb yeej yuav tso koj tseg zaum no li, es koj tsis yuav los koj txiv wb yeej yuav tso koj tseg zaum no li. Ces zaum no es koj txhob quaj mog, es koj mloog kuv hais koj. Koj mloog kuv hais koj, peb dab laug Noos twb yuav los tos peb, es twb tshuav tsis ntau hnub lawm, twb tshuav tsis ntau hnub lawm mog, es tsam dab laug los txog es peb yuav mus. Peb yuav mus thaum no xyov neb yuav quaj los xyov neb yuav xuav, es xyov neb yuav quaj los xyov neb yuav qw, es tsis paub hais zaj twg rau neb mog. Muaj lus ces kav tsij tham txaus txaus mog. Hais no ces Maim quaj quaj txaus. Ces nyob nyob ces nyob nyob ib chim ces Maim mus hais tau ib tais mov ntse dej tuaj. Ntse dej tuaj txog ces Maim mus khaws tau ob lub qe los nthee hais tias tiam neej no tej laus yeej hais tias noj wb noj tsis tau qe, es wb txoj kev nkauj kev nraug kev hlub es wb noj tsis tau qe los zaum no ntshe wb yuav tau noj qe. Vim lub qe yog lub dawb lias ces yog kuv ncaim koj ntshe ncaim mus dawb lias li no mog, es wb lam noj ib pluag ua ke. Ces Maim mus hais tau ib tais mov ntse dej, Maim mus nthee tau ob lub qe nqa rau hauv lub phaj nqa tuaj. Ces nkawd lam noj ua dog ua dig ntxuag lub kua muag, ces lam noj ua dog ua dig tag. Ces Pov hais tias Maim, nrog koj nyob es ntshe yuav los lub kua muag tas li, es cia kuv mus, es kuv rov qab mus tsev, es muaj dab tsi los wb mam sib ntoj sib thuav, es muaj dab tsi los wb mam li nim no khiav khuav sib cuag. Es txawm zoo li cas los koj txhob ua siab deb na, es kuv mus tsev lawm. No ces Pov sawv kev los tsev lawm na. Pov sawv kev los tsev lawm ces Pov los tsev ces Pov suav ntsoov hnub, ces hnub thib rau kiag lawm lauj. Hnub thib rau ntawd ces tsaus ntuj Pov noj me ntsis mov ces Pov mus tom teb los txog ntua ces Pov muab ib niag nyuj los khi tag, Pov tsuav zaub rau nyuj noj tag ces Pov da dej ntua cev tag ces Pov mus nram nim no Maim lawv. Mus txog ces no lawv tus dab laug Nus twb los txog, lawv tus dab laug Nus los txog ces thab ham coob coob, thab ham tog Vaj Pov coob coob, ncig dub vog. Ces Pov ntshai ntshai ces Pov tsis kam mus txog, Pov tuaj tim no puag tim no ntsia ntsia tag ces Pov khiav rov qab los lawm. Pov rov qab los lawm ces hmo ntawd ib hmo, hmo tom qab ces Pov mam mus txog es lub vaj tsev ntsiag to, es Pov mus quaj suab seev yees qab vaj tsib taug es mus hu Maim los, yeem yeem rau ub rau no zej zog ntsiag twb to, es hnov tej nyuag me nyuam aub quaj zom zaws, qaib npua ces quaj zom zaws es tsis muaj leej twg pub, es tsis muaj leej twg muab qhauv rau noj, es tej qaib tej npua ces quaj ntsoog qees. Ces Pov mus quaj quaj Maim tej vaj tej tsev, es Pov mus quaj ncig qab vaj tsib taug, es mus txog tom Maim lawv lub chaw ev dej los ua cas txeem dej nphob xuav yeej tsis muaj ib tug neeg es yuav tuaj ris dej ntub ncuav li txhia niaj txhia zaus. Pov ho rov qab los txog tom Maim lawv lub tsev, es los qhib lawv lub qhov rooj, es ncig mus mus txog hauv lub tsev, es mus xyuas Maim lawv tej txaj tej chaw, es Maim lub txaj es tej hauv ncoo es tseem nyob zoo li qub, es pog pog plav plav xwb. Es daim pam es muab tais rau ib cag, es li uas yus sawv lawm es ib chim yus tsim yuav los vov. Ho los xauj hauv Maim niam thiab Maim txiv nkawd txaj, es muab tej mej loo qhib khoob tshuv tseg, es muab tej khaub ncaws pov ntxhov hnyo saum txaj. Ntuj, Pov tawm nraum zoov, es kua muag si lawm, es Pov mus loj tau ib teg nqeeb es los txog es Pov los muab ntaus lub ntais ntawd zes rau es Pov coj los rauv rau lub qhov cub es lub qhov cub cig tuaj los Pov quaj ib pluag rau lub qhov cub. Es Pov mus quaj quaj tag ces Pov mus quaj quaj tsaus ntuj ces tej qaib tej npua quaj zom zaws. Es Pov mus daus qhauv tuaj nchuav rau tej npua tej noj es mus pub maim lawv cov npua. Es Pov mus daus qhauv nqa tuaj nchuav nram dab es Pov cuab cuab es npua nim los nroo ntws los es los noj qhauv cuag tsi. Es Pov ntsia tej npua es Pov quaj quaj hais tias tej npua ces nej nim ruam ruam tsis paub dab tsi, es nej nim noj los qab es nej tseem sib tog sib ntaus ntsuag qees es cas nim kho kuv siab tag npaum tej npua. Ces thaum ntawd Pov ho mus xyuas cooj qaib es tej qaib twb pw tag es tshuav ob peb tug niag ya pw saum cooj es Pov mus muab ntes coj los rau hauv cooj es Pov hais tias tej qaib twb tsis muaj neeg zov nej es nej tsis los mus pw hauv cooj es tsam muaj dab muaj tsov es tsam nej tsis tau luag. Es Pov mus muab tej qaib ntes ntes rau hauv cooj tag es Pov mus quaj rau tej cooj qaib cooj npua es quaj quaj txaus ces Pov rov qab los. Pov rov los ces no los ob hnub peb hnub ces Pov rov mus pub maim lawv cov npua ib zaug. Mus txog ces Pov mus daus maim lawv cov qhauv es qhauv twb tuaj tuaj pwm tej ntug yias lawm. Es Pov mus txog es Pov quaj cuag li ib tug tuag es Pov mus ua tej hauj lwm ntxuag lub kua muag es Pov mus do zaub npua es Pov mus tshuav ib co niag kav tsawb es Pov mus tsuav tsuav es kav tsawb twb lwj lwj es lam muab tsuav tsuav ntxhib khoj ntxhib khuav do rau cov niag qhauv nqa tuaj nchuav nraum dab es rau cov npua maim lawv cov npua noj. Es cov me nyuam npua tshaib tshaib plab lau su es Pov mus muab rau ib co qhauv do ib co ntsiav kws es coj tuaj nchuav rau ib dab nco lug es cov maum los maum noj, cov quab los quab noj, me nyuam los me nyuam noj es noj sib huas ntsuag pes qees es tej tsiaj tej txhu tshaib tshaib. Ces Pov mus pub pub cov qhauv tag ces Pov txawm tsum es Pov tsis mus lawm. Ces Pov quaj quaj tag ces Pov nco nco Maim tas zog. Ces Pov mus zaum ib ntawm Maim lub txaj, zaum ib ib ntawd ces ntuj twb yuav tu ntuj sia tiag tiag, yuav tsaus ntuj tiag tiag es ib leeg xwb zej zog ntsiag twb to, es yeej tsis hnov ib tug neeg ua suab sab qhov twg. Mloog qab zej hauv zos ces ntuj teb ntsiag to xwb es yeej tsis hnov leej twg tham ib suab qhov twg. Ces Pov yuav tsaus ntuj ces Pov xav xav ces Pov tsis tau luag es Pov rov qab los. Pov los txog tsev ces Pov quaj quaj, Pov quaj quaj tag ces Pov txiv hais tias, Me tub, ua cas koj yuav quaj tag npaum no es yog ua li cas? Ces Pov hais tias, Kuv txiv, tiam neej no es koj yog kuv ib leeg, es kuv yuav muab kuv txoj sia txo los yuav tag koj lub zog koj tu kuv, es kuv yuav nrog koj nyob los kuv tsis muaj poj muaj sev, es kuv tus hluas nkauj nim no mus rau Xuv Npuv lawm, mus rau Kiaj Npaum Xuv Npuv lawm, es kuv nco nco heev, es kuv twb tsis paub noj tsis paub ua, es tsis paub nyob tsis paub pw, es kuv tus hluas nkauj twb mus tau ob hnub peb hnub no lawm, es kuv mus pub pub lawv cov npua, mus txog thaum twg ces tauv tsis taus lub kua muag, es muab lub kua muag coj los ua qhov chaw hais, muab lub kua muag coj los ua qhov chaw tham xwb. Kuv txiv, muaj ib hnub ntshe kuv yuav ncaim koj thiab kuv txiv. Ces Pov txiv hais tias, Me tub Pov, koj txhob ncaim kuv mog, kuv yug kooj yug tsaj, yug tau ob tug ntxhais, yug tau koj ib tug tub xwb, es kuv nco nco koj es koj txhob ncaim kuv. No thaum ntawd ces Tub Pov thiab Tub Pov txiv nkawd tham tham ces nkawd txawm quaj quaj na, nkawd quaj quaj ua ke tag ces nyob tau ob hnub tom qab ces muaj ib hnub ces Pov tias Pov mus tom teb hais no ntim su tib si rau hauv kawm. Ntim su tib si rau hauv kawm ces Pov txawm muab rab nyuag me nyuam hlau Pov hauv kawm ces Pov txawm ev tuaj mus li yuav mus ua teb. Ces hnub ntawd tuaj txog tom teb ces Pov mus ncig Maim lawv cov teb ib hnub, mus ncig ib hnub. Ces mus xyuas lawv tej teb nplej es me pha las twb muaj ib noos hauv paus nplej twb nco ncau kaus. Es tej me teb tej es twb zoo zoo rov nrob, es tej pob kws tej es twb tuaj ntaus cua ntxiag. Ces Pov mus ncig ncig es Pov mus quaj quaj ib hnub rau tom Maim lawv tej teb. Lawv cov teb ces lawv ua rau tom qaum tsua nyuj phab yuav tuaj mus hav dev mub ntawd. Ces Pov mus quaj quaj ib hnub tag ces Pov txawm rov qab los. Pov rov los tsev ces Pov los txog, los ntsia niam thiab txiv ces Pov tauv tsis tau lub kua muag es Pov sawv yees txoj kev yuav lawv Maim qab ces Pov tauv tsis tau lub kua muag ces Pov pheej los quaj ib hmos kaj ntug. Ces Pov txawm hais Pov niam hais tias, Niam, ntes koj ib tug qaib es coj los tua rau peb noj ib pluag cas zoo nkaus kuv nqhis nqhis nqaij. Thaum no ces Pov lub siab nrom ntus yuav lawv Maim qab ces Pov tsis zoo hais ces Pov taij Pov niam hais tias kom Pov niam muab ib tug qaib es coj los tua es rau lawv noj ib pluag es Pov nqhis nqhis nqaij. Ces leej niam tias, Me tub, yuav noj ces tua xwb los mas, tua ib tug tsis txaus noj tsis paub noj tua ob tug. Ces txawm mus ntes tau, nim no coj ob tug muam yau thiab Pov lawv peb tug nus muag ces mus ntes tau ib leeg ib tug ces nqa los txog ces ib tug lau sis, ib tug nkauj ib tug ces ntsuag lau muab coj los tua. Coj los tua ces Pov tseev ces Pov txhoov ces Pov txawm tseg ncej puab txhua txhua na, tseg ncej puab txhua txhua ob tug yau, tseg rau niam rau txiv tib si. Ces Pov hau siav ces Pov txawm muab npo tau ib tag ncej puab. Ces thaum no ces Pov noj ib tug ces Pov muab faib tag nrho rau niam rau txiv rau cov muam tib si, ib leeg ib tug ncej puab. Ces Pov txiv hais tias, Me tub, ua cas zaum no koj yuav ho tua qaib koj ho tseg ncej puab txhua nrho peb tej niag laus na, muab nej tej me nyuam xwb los mas. Ces Pov tsis teb ces Pov dauv muag twb ywm lawm ces Pov tsis teb, Pov tias, Tsis noj txiv. Ces thaum ntawd Pov txiv mluas mluas ces Pov txiv txawm quaj quaj na, Pov txiv quaj quaj tias, Me tub, es koj yuav lawv koj tus hluas nkauj qab tshuav kuv, es yog koj yuav mus es koj mus khawb ib lub qhov, es koj muab kuv log, es tsam lwm hnub koj lawm es tsam kuv tuag es kuv tsis muaj tub faus kuv, es kuv nco nco koj, es ntsia tsis pom koj es yuav pom Hmoob pom qhua es ib tsam luag faus tsis zoo li koj faus. Ces Pov txiv hais tias, Kuv txiv, koj txhob hais li ko, tsis yog lus, kuv twb tsis mus qhov twg no, kuv twb nco nco Maim tas zog es kuv lub siab ces quaj seev yees tag hnub tag hmo es koj tseem hais li koj thiab, es koj yuav ua kom kuv noj tsis tau ib rooj mov no li los ua cas? Ces thaum ntawd ces Pov niam tias, Thauj, txhob hais ub hais no rau tej me nyuam, ntu no kuv tus Pov ces mluas mluas tas zog, tsis muaj lub ntsej lub muag li na. Mluas mluas tas zog, koj txhob hais ntau ntau yam lus rau nws, cia nws noj mov thiab. Ces hnub ntawd ces lawv noj plov tshais ntawd tag ces thaum no ces Pov rov qab ntim su li qub. Pov ntim su ces Pov ev su tuaj mus txog tom Pov lawv daim teb, ces Pov muab rab hlau coj los kuam ob peb hlau ntawm qhov rooj tag, ces muab lub kawm su khuam hauv tsev. Ces Pov nqa Pov pob mov lauj, Pov nqa Pov pob mov ces Pov mus, ces mus txog pab nram ntug Naj Mav. Txog pab nram ntug Naj Mav ces Pov nce hla Naj Mav mus sab tid ces thaum no lauj, Pov mus noj su puag nram ntug Naj Mav tag ces Pov nce rau sab tid ces Pov nce nce sab tid niag tsis tau mus dua lauj. Ces Pov mus rau puag nram Huab Khab Nyab ces mam hla mus rau Hib Mais ces mam hla mus rau nim no pem taw roob Xu Npus, ces mam tav los mus rau Kiaj Npom. Ces thaum no ces Pov ib txhis neej Pov tsis tau mus ces nkag hauv hav zoov lawm ces yeej tsis pom qab rov qab rau quav qees lauj. Ces Pov mus noj su tag nram ntug dej ces Pov nco nco Maim ces Maim twb lawm tau ib ntus ces Pov nco nco Maim tas zog ces Pov lawv Maim qab. Es Pov mus txog puag nram ntug Huab Khab Nyab, es Pov mus zaum ces ua quaj, es quaj quaj ntsia dub ntuj ntsoov, quaj quaj tag ces ho mus dua. Mus ces thaum no ces Pov noj su tag ces Pov hla dej dhau sab tid ces Pov mus lauj. Pov txawm nce lub roob ntawd ces nce lub roob ntawd hla lub roob ntawd, nce rau pog pem laj, nce rau pog pem laj ces mus txog saum laj ces Pov txawm nqis hav rau sab nraud. Nqis hav sab nraud ces mus tshuam ib tug nyuag dej loj tsawv, ces Pov nim no xav hais tias ntshe yog lub hav loj Pov tuaj sab tid ntsia tuaj mus lawm lauj. No ces Pov txawm nqis mus rau tus dej ntawd, nqis txog tus dej ntawd ces Pov taug tus dej ntawd nqis hav rov qab lauj. Pov taug lub hav qhuav ntawd rov qab ces taug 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 lub hav ntawd rov los mus nqis hav los nram no ces ua cas los tshuam naj mav dua lauj. Los tshuam naj mav ces Pov tsis paub tias ntshe yog rov los tshuam naj mav xwb. Ces Pov hla tsem nram hav no, phab roob sab nram hav no xwb, Pov los tshuam pem qaum roob xwb ces Pov rov los tshuam pem ces Pov tias ua cas ho muaj ob tug naj mav ne, los yog tus no yog tus dej lub hav loj uas kuv tuaj tid ntsia xwb pob los yog ob tug naj mav ne. Ces Pov thiaj li rov qab ua luam dej hla tus dej los sab tim no. Ces thaum hla dhau sab tim no ces thaum no ces nas huj twm quaj ntsuag qees, nas ncuav tshe ntsuag qees. Ces Pov los nto pem Nplog ua ib daim nyuag teb rau puag pem ntav toj no ces tsaus ntuj lawm lauj, tsis muaj chaw pw lauj. Tsis muaj chaw pw ces Pov phoom phoom mob mob los txog pem Nplog daim qub teb no ces Pov los pw pem Nplog daim qub teb no na, tsis muaj dab tsi noj, Nplog dai tau ob peb lub taub. Ces tsaus ntuj nti, hluav taws kuj tsis muaj, teeb dab tsi tsis muaj. Ces Pov cia li muab Nplog ib lub niag taub, no cov niag taub daj taub dag ntawd, ces Pov muab cov ib lub niag taub coj los tsoo ntawm Nplog niag ncej txhab, ces Pov lam muab kaws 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 noj ua dog ua dig tuav plab tshaib. Ces Pov mus pw, pw saum Nplog lub niag txhab, pw saum Nplog lub txhab ces no Pov mus pw ib hmo saud ces ntuj teb ntsiag to, ces Pov pw pw ib hmos kaj ntug, ces Pov sawv los. Ces me hooj twm me nas ncuav tej quaj qhib qhaj, quaj tig tog tom tej ntug teb. Ces Pov sawv los ces Pov mam li los ces taug Nplog txoj kev los, los txog puag pem roob no ces Pov ntsia ces Pov lawv daim teb nyob puag sab tod lawm, ces Pov mam tsoo mus puag tom Pov lawv daim teb. Ces Pov mus txog tom Pov lawv daim teb ces thaum no twb yuav tav su. Ces Pov rov qab mus txog tod ces mus quaj quaj rau lub kawm, mus quaj quaj rau tej tsev teb, es cas nim mus mus rov qab los txog, tseem yuav rov los ris koj thiab lub kawm. Tej tsev teb xav hais tias zaum no mus ntshe yuav muab koj tso tseg, kuv yuav tsis pom koj, koj yuav tsis pom kuv, es cas mus mus kuv tseem rov los pom koj, koj rov pom kuv thiab. Quaj quaj tag ces rov qab los tsev. Rov los txog tsev ces Pov txiv hais tias, Me tub, koj mus yog ua li cas nag hmo koj tsis los tsev? Ua li cas koj tsis los tsev? Koj mus dab tsi ib hmos? Koj puas tau noj mov? Koj mus nrog leej twg pw? Ces Pov tias, Txiv, kuv twb tsis nrog leej twg pw. Kho kho siab kuv lam mus pw tom teb ib hmos xwb no. Tab sis nws twb tsoo mus yuam kev tshuav puag nram Naj Mav los es nws tsis paub, nws tsis kam qhia nws txiv xwb. Ces rov qab los nyob tau peb hnub, nyob tau peb hnub ces muaj ib tug npawg txawm qhia nws hais tias nws txawm tham rau nws ib tug niag npawg cov Hmoob Yaj, ces niag npawg ntawd mas, niag npawg ntawd paub paub tej hauv roob tid lawm, ces niag npawg ntawd thiaj qhia nws tias, Ntuj, npawg Pov, koj mus li ntawd ces koj rov los tshuam Naj Mav xwb os, koj txhob mus li ntawd. Es koj mus ces koj hla kiag ib khab nyab sab tid ces koj raws tus dej hib mas nce toj na, raws tus dej hib mas nce toj, nce nto plaws pem lub tsag lub kees loj loj kiag, ces koj tav ntawm lub kees ntawd tav kiag rov sab xis mus ntawd ces koj txiav nce tsawv nce tsawv ntawd lawm pem cov roob nqeeb kiag na, mus txog pem cov roob nqeeb pem ces no muaj ib txoj kev tav pog tod tuaj ces koj raws txoj kev ntawd mus lawm tod. Koj raws txoj kev ntawd mus lawm pog tod na, ces mus txog pog tom lub taw roob uas ob lub hav iav no lawv tuam ib tug ciam dej ntawd ces qhov ntawd lawm saud ces yog Xuv Npuv lawm na. Ces koj ho tav ntawd lawm dhau plaws uas lub taw roob ntawd mus txoj kev tav ntawd lawm pog tod tav mus pog tim ub ces pog tim Kiaj Npos ntag na. Yog koj tus hluas nkauj mus ces nim no yuav nyob tom Kiaj Npos tod, tod mas cov neeg khiav qhov txhia chaw los nyob tod xwb. Ces zaum no lauj, Pov paub lauj, ces qhia qhia Pov ces Pov paub lawm ces npaj no ces Pov thiaj li mus. Npaj no ces npaj tom qab ces Pov npaj no ces Pov los nyob tau peb hnub tseem na ces Pov tig mus ntag. Muaj ib hnub ces Pov ntim mov li mus tom teb mus txog ces Pov cuab teb ntxo mus ces Pov muab lub rawm khuam tseg. Ces Pov txawm txib ib rab me nyuam riam me me ntawm duav ua luag ces Pov mus lauj, Pov mus ces Pov mus mus txog ntug dej sab tid ces raws kiag hib mais nce toj ces Pov tsoo hib mais nto plaws pem saum roob ces dhau dej plaws ces tsaus ntuj lauj, dhau dej plaws ces tsaus ntuj, ces ncuab quaj chaw pw ntsho tsuam ho tshav ntuj daj rhuv puag saum hauv roob lauj. Ces thaum no ces Pov tsis muaj chaw pw lauj, tsis muaj chaw pw ces tab tom ib tsob niag faj khaum no nreeg ib co niag hmab ntau rau saum ib nta, ces Pov nce raws cov niag nreeg faj khaum ntawd mus ces Pov mus pw saum tsob niag faj khaum. Pw ib hmo saum tsob faj khaum ces Pov mus pw pw ib hmo saud ces kaj ntug ces Pov nqis rov qab los. Ces hnub tom qab ntawd ces Pov thiaj li tsoo hav zoov mus ces thiaj tsoo mus txog pem cov taw roob nqeeb li hais ntawd na. Ib leeg ces thaum nco hluas nkauj lawm ces mus ua dab ua tsov lug muab siav ciaj pauv siav tuag li. Ces Pov mus ces mus nto plaws cov taw roob nqeeb ces mus txais tau txoj kev li hais ntawd tiag ces Pov thiaj taug txoj kev mus puag tom ob lub hav iav tuam ces tus ciav dej li hais ntawd. Ces ub thwj li tus npawg Hmoob Yaj hais lauj ces Pov thiaj hla ntawd mus. Mus raws txoj thaum ntawd ces muaj ib txoj nyuag kev nphob xuav ces yeej tsis nco qab hais tias ntshai ib tsam lub teb lub chaw kub kub tsam luag lam caws mees li. Taug kev pov hau thawv ces siv zog ntsos mus ntag lauj. Pov mus ib hnub, tav caij nag los nruab teb los ces Pov mus tib nkaus puag tom kiaj npos ntag na. Pov mus ti kiag puag tom kiaj npos ces pom cov neeg uas nim no ib txhis sib paub nyob nram zos Tsua Nyuj, ces nyob pawg lug nyob nplawg ntia, tej me nyuam tej ces ua si sib caum zom zaws, cov laus tej ces nyob mlos mlwb mlob nyob pawg lug nyob cuag tsi. Thab ham taug Vaj Pov ces ncig ntsuag pes qees rau ub rau no sib nphoo pes ntxuas. Ces mus ces Pov cia li ncaj nraim mus, ncaj nraim mus tshwm plaws ces lawv qw ntsuag qees rau Pov tias, Au, ua cas Pov, ua cas koj ho los thiab, koj txiv nej los lawm los? Pov tias, Kuv xwb as, es koj los hnub no xwb los koj los thaum twg? Kuv twb los pog nag hmo ib hnub lawm. Ces Pov thiaj tham tham tias Pov los pw ib hmos tom kev es Pov tsis tau luag es Pov lam ua dab ua tsov luag es Pov nco nco Maiv, xav txog Maiv ces Pov ces nrog lub kua muag tham xwb es Pov twb hais tsis tau ib los. Ces cov neeg ho plhws Pov taub hau lauj, ho hlub Pov lauj, ces ho tias, Me tub, Maiv neb niam sib hlub es sib nco tag npaum li no, es Maiv los lawm es koj niam ua dab ua tsov luag es pw hav zoov hav tsuag es koj niam muab txoj sia pauv siav ciaj pauv siav tuag es ua dab ua tsov luag tag npaum li no es cas thaum cas neb tsis sib yuav es yuav los ces ob leeg los es txhob cia ib tug los ib tug nyob, es cas yuav cia ib tug los ib tug nyob es yuav npaum li txoj kev tuag es ib tug yuav quaj ua nrog kab nrog noog es yuav quaj seev yees txhia txoj kev. Ces cov laus txom dua nyem lawm ces lawv paub paub txoj kev txom nyem ces lawv quaj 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 rau Pov tag ces lawv tias los txog lawm ces zoo os no lawv nyuam qhuav muab Maiv thiab Maiv txiv lawv ces lawv raug mus rau Looj Ceeb lawm na, lawv raug mus rau Looj Ceeb thawj thiauj nyob hoom nag hmo lawm. Nyob hoom qav taub xa mov tuaj ces lawv twb lawm ces tshuav peb hnub tom ntej no. Tshuav peb hnub tom ntej no ces no twb yuav raug peb mus thiab. Peb hnub ces nyob hoom tuaj nqa ib lwm cov laj mej pej xeem hais li ntawd no ces peb thiaj tseem nyob. Ces Pov quaj quaj tas zog, Pov quaj quaj tas zog ces Pov hais tias ib tsam Maiv mus txog es Maiv ho mus yuav txiv es Maiv mus txog Maiv mus muaj neej es thaum ntawd yuav ua li cas Pov lub neej txoj sia Pov yuav muab cog qhov twg. Ces thaum no ces Pov mus zaum tib tug mluas mlob, Ces ntuj, Pov xav, Pov ho xav txog Pov niam thiab Pov txiv los Pov quaj quaj ib zaug. Pov ho xav txog Maim los Maim thiab Pov nkawd txoj kev ua nkauj ua nraug es txoj kev sib hlub kev sib nco los Pov quaj ib zaug. Ib hmo ces Pov quaj ob peb zaug es tsis kaj ntug, es ib hnub es Pov quaj ob peb zaug es tsis tsaus ntuj. Ces Pov quaj quaj tag ces muaj Pov lawv ib tug yawg laus txawm tias, Me tub, koj txhob quaj quaj, koj txhob quaj quaj, yog koj nco nco ces tshuav nim no tag hnub no tshuav ob hnub lawm xwb ces nyob hauv qav taub twb yuav rov qab tuaj tos, tuaj tos koj mam li mus. Koj mam li mus, yog koj nco Maim ces mus txog ces koj txhob tso Maim li lawm os. Neeg coob coob tas zog tus phem tus zoo los mus ces sawv daws los mus nchuav ntws xwb. Ces yog koj ua npaum no lawm ces mus txog, koj nim no mus txog lawv kam thiab tsis kam los koj mus nrog Maim nyob ua ke kiag nawb. Ces koj txhob pub twg twg tham Maim li thiaj li koj thiaj tau. Ces thaum no ces Pov zoo siab lauj, ces Pov thiaj los nrog nim no Pov lawv tus yawg laus ntawd nyob. Nyob nyob ces puv hnub peb ntawd lauj, ces tias hnub no na Nyob Hoom yuav tuaj na, Nyob Hoom yuav tuaj es koj txhob mus qhov twg es koj nyob twj ywm Nyob Hoom yuav tuaj. Ces tus yawg laus hais li rau Pov lauj, ces Pov xav txog ob tug me yau tim tsev no, xav txog niam thiab txiv, xav txog tej liaj tej teb, xav txog tej tsiaj tej txhu. Ces Pov quaj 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 ces Pov tus nim no uas yawg laus hais Pov tias, Me tub, koj txhob quaj quaj, yog quaj tag npaum li koj ces nim no koj tawg tsis tau teb tawg tsis tau chaw na, koj txhob quaj quaj. Kuv qhia koj na, hnub peb los lawm ces peb tej txiv nees ces muab tso plhuav los nto plaws pem roob ntsia nram tiaj ces peb cov txiv nees ces tsis paub hais lauj, tsuas pom hais tias koj vau hlo hauv kuv vau hlo hauv xwb ces cov nees sib tog, ces sib caum ua nqaj ua nqug, sib tuam ua nqaj ua nqug rau qhov txhia qhov chaw. Peb tej nyuj sib nraus ces los lawm ces peb muab qhib nkuaj kiag daws hlua, daws kiag kauj ntswm nram qhov ntswg lauj rhe hlua ces muab tso tawm plaws sab nraum no. Ces los nto pem roob es peb tig saib nram tiaj ces tej nyuj ces tsis paub hais xyov nws ciaj nws tuag na. Tsuas pom nqeeb ces sawv tsawv tsees, tsuas pom nqeeb ces sawv hlo sawv hlo tej niag twv xwb. Tsuas pom hais tias nqeeb ces nyuj sib nraus ces cov hav nqeeb ces sawv tsees sawv tsees tej niag twv tej niag twv ua ntshua niab xwb. Los kav liam puam chawj tau mus lawm ces tso pov tseg, 10 txhiv tsiaj ib txhiv neeg xwb ces puam chawj mus ruaj lub teb lub chaw twg mam tu. Ces thaum no peb los lawm peb twb ua tau ib siab, es los lawm puam chawj. Peb los peb twb tso peb tej ntxhais tej vauv tseg, es tso tej poj cuag yawg cuag tag, es tso txoj kev neej kev tsav, es tso nkauj tso muam, tso kev neej kev tsav cia, es peb los mus tej tsiaj tej txhu ces peb yawm ib zaug ntsev rau noj, es quaj ib pluag ua ke nrog tej tsiaj xwb es peb twb ncaim los mus. Es Maim neb twb tsis tau muaj ib lub neej, es tsuas yog txoj kev nkauj kev nraug sib raug hlub los txum xwb es koj txhob quaj quaj. Koj quaj quaj ces tawg teb tawg chaw es txhob quaj quaj na, ib tsam sai plig os. Koj mus hais tias muaj txoj hmoo los tshuav niam thiab tshuav txiv los koj mam rov los tos xwb. Es koj mus kom muaj lub chaw nyob es koj mam rov los tos xwb yeej tau kawg. Ho yog hais tias koj muaj quaj quaj ces koj muaj txiab ntsuav, yus tsis muaj ib tug niam ib tug txiv na, yus tsis muaj ib tug kwv ib tug tij na, es yuav los saib los xyuas yus na. Yus los mus tawg teb tawg chaw los mus ces ua ib siab so kiag kua muag, tsis txhob xav txoj twg li na. Koj xav txog tej liaj tej teb ces xav txog ces lub kua muag yuav los, xav txog yus neej yus tsav ces lub kua muag yuav los, xav txog yus tej tsiaj tej txhu, xav thaum twg ces kua muag los thaum ntawd os, es koj txhob xav lawm. Koj xav tib qho hais tias zaum no ces ua ib siab zoo li tus dej, thaum dej hlob zoo dau cav ces koj tsiaj dau cav xwb, es tsam lwm hnub dej tu lawm ces thaum ntawd ces khuam ntuv tseg. Hais no ces tus yawg laus thiab Pov nkawd tham tham tag ces Pov kuj yuav li tus yawg laus hais thiab ntag, Pov ua ib siab. Ces hnub peb ntawd ces Nyob hoom tuaj ces tus yawg laus ntawd tias, Koj nrog kuv kiag ntag na, koj nrog kuv kiag ntag thawj thiaj ntag, peb mus rau Looj Ceeb xwb. Peb mus rau Looj Ceeb xwb, tsis tau yog mus txog Thaib os, peb mus txog Looj Ceeb xwb ces koj nrog kuv, koj thiaj tsis poob zoo no. Peb mus rau Looj Ceeb ces thiaj mus nqis ib qho chaw xwb, kuv thiaj paub mus nrhiav peb cov neeg. Koj yuav koj nco maim ces thiaj paub mus sib nrhiav. Ces ua Pov thiab Pov tus yawg laus ntawd lawv no ib chim tav sij hawm li 9 moos tawm nce 10 moos lawm xwb ces lub nyob hoom qav taub nrov npauj ntws tuaj lauj. Tuaj txog ntua ces yuj loo ob lwm ces lwm peb tsaws nkaus ces cov neeg ces sib txeeb nkag hauv ces tsis paub hais li lauj. Cov neeg mus sib txeeb nkag hauv ces tsuas tias sib txiv ntawm lub qhov rooj nyob hoom ces sib txiv ntawd ces nyob hoom ces co qig txag li lauj. Ces sib tw nkag mus, ces thaum ntawd ces Pov no nqa Pov yawg laus ib tug ntxhais me me quav ntawm xub ntiag, ces Pov tuav rawv Pov yawg laus tus tsho ces nkag nplho mus rau hauv ces zoo siab hlo tias zaum no nkag tau los rau hauv no lawm ces ciaj los ciaj hauv no, tuag los tuag hauv no lauj, nyob hauv lub nyob hoom. Ces cov neeg nkag tib ntsis xwb ces coob tsis coob mas sib txiv lawm xwb, tsis tau zaum li, tus twg zaum ces muab rub tes kom sawv. Ces nyob hoom tib pliag xwb ces neeg puv nkaus ces nyob hoom muab lawv xa mus. Mus ib me ntsis ces mus txog Looj Ceeb ces mus txog ces nyob hoom tsaws ces ntsia ces ntuj teb tig lees lauj, tsis paub tog twg lawm lauj. Neeg ces coob li coob ua npaim ua npus xwb ces tsis paub qhov twg li lauj. Ces a xais thaum ntawd ces a xais tus yawg laus ua niam ua txiv lawm xwb lauj. Ces tus yawg laus thiaj li mus nug tsuag tsuag ces thiaj li coj lawv mus, thiaj mus nyob ua ke ces lawv yog cov uas nyob ib txhis ua ke ces lawv thiaj mus sib nrhiav tau ces rov mus ces tus twg los puav leej mus nyob Looj Ceeb. Tus twg los puav leej mus nyob Looj Ceeb xwb ces thiaj li mus nyob tod ces Pov mus ces rov mus nrhiav laib maim, mus nrhiav tau maim ces Pov pom dheev maim ces Pov quaj npaum li Pov niam Pov txiv twb tuag dai ncuv rau ntawd. Pov quaj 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 pos muag nti mus vau hlo rau maim lub xub ntiag ces maim mam tig los saib na cas yog Pov. Ces maim muab ob sab tes muab Pov thawb tsa hlo saib ces yog Pov. Ces maim los quaj npaum ntawd rau Pov, Pov los quaj npaum ntawd rau maim lauj. Nkawd ces sib, koj quaj rau kuv, kuv quaj rau koj, koj los nco kuv, kuv los nco koj. Ces quaj quaj, ces thaum ntawd ces Pov mus txog lawm na, ces nrog maim nyob ua ke li ces Pov tias, Maim lauj, tiam neej no kuv los, kuv niam kuv txiv tuag, kuv twb tsis nco npaum li koj. Ua cas tiam neej no tshuav kuv lub neej, kuv tsis tau muaj neej, es cas koj los mus lawm es yuav plam kuv lub neej, es kuv thiaj li ua dab ua tsov luag lawv koj qab tag npaum no. Yog hais tias kuv nco koj npaum no, yog koj yuav tsis yuav kuv ces seb koj muab dab tsi lom ces koj lom kiag kuv kom kuv ua ib siab tu txoj sia nyob rooj teb no, kuv txhob nrog koj mus lwm taw rau lwm qhov lawm. Ho yog koj tsis muab kuv tua ces ntshe maim lauj, tiam neej no es kuv nplooj siab, es ntshe nyob tag ntawm koj, es koj mus ces ntshe kuv nplooj siab nrog koj mus ces ntshe kuv txoj sia yuav tsis tuag mob tuag ntsaj los ntshe yuav tuag tshaib tuag nqhis txoj kev kuv lawv koj qab, es ib leeg ua dab ua tsov luag xwb. Ces maim hais tias, Pov, tiam neej no yog koj ua npaum no ces kuv mam yuav koj, es kuv yeej tsis yuav leej twg. Es yog ua npaum li no ces kuv mam yuav koj, es koj txhob tu siab, es koj los txog lawm ces kuv mam yuav koj nawb. Tab sis peb tawg teb tawg chaw, es peb los nyob khuam ntab khuam ntuv li no ces tsuas yog hais tias hais rau niam rau txiv es seb niam thiab txiv hais li cas. Yog niam thiab txiv hais tias, Ob, pom zoo los muaj ib tug me qaib los khi wb ua plig ua ke, es wb mam li ua niam txiv, es wb mam noj ua ke pw ua ke, es wb mam nyob ua ke. Ho yog niam thiab txiv hais tias peb tawg teb tawg chaw, es wb txoj kev nkauj kev nraug es wb twb sib nrhiav tau lawm los txhob sib tso tseg. Es cia muaj ib hnub peb nyob ruaj teb ruaj chaw qhov twg es wb mam li nim no ua lub neej ua ke, wb mam nrog luag ua txij ua nkawm no los puas sis wb yuav raws li tej niam tej txiv hais. Ces nyob ib me pliag na, ces nim no Maim txiv mus lav tau txhuv los txog ces Pov mus txog thiab lauj. Ces Maim txiv ho los nrog Pov quaj lauj, los quaj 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 rau Pov ces plhws plhws Pov taub hau tias, Me tub, nws yog ib ntsis kev los yog ib pliag kev, es cas koj yuav muab siav ciaj pauv siav tuag, es koj yuav tuaj deb tag npaum li no, es yog leej twg coj koj tuaj, los yog leej twg xa koj tuaj? Ces Pov mam pib qhov thawj hnub thawj zaug Pov los yuam kev, ntse yuam kev nqis rov qab mus tshuam naj mas, es Pov mus noj taub dag pw pem nplog txhab. Ces Pov mam ho tham mus rau qhov uas Pov tus npawg Hmoob Yaj qhia Pov, es Pov mam ho ib leeg ua dab ua tsov luag los. Pov los pw ib hmos tom tog kev nce mus pw puag saum xyuv hmab puag saum nreeg faj khaum. Ces Pov mam ho tsoo los tshwm rau nim no pem taw roob Xuv Npuv, es Pov mam ho tsoo mus tshwm rau puag tom Kiaj Npos, es Pov mus nim no Pov tus yawg laus ntawd mam pom Pov es mam coj Pov mus nrog yawg laus nyob, es Pov mam li mus nrog tus yawg laus nyob, ces Pov mam mus nyob nyob es hnub ntawd Pov mam lawv qab mus. Ces tus yawg Maim txiv hais tias, Me tub, tiam neej no cas kuv nim tsis txawj yug, es nim tsis yug coob los yug ntau, es nim yug muaj ib tug xwb, es cas nim Maim neb nim ua lub chaw hlub tag npaum li no, es neb yuav ua lub chaw ntoj chaw thuv tag npaum li no. Ces peb tawg teb tawg chaw xwb mog, peb tawg teb tawg chaw xwb. Tawg teb tawg chaw xwb es kuv tsis tau pub neb pw ua ke nawb. Neb sib nco los kav tsij noj ua ke nyob ua ke xwb, tsis tau pub neb pw ua ke os. Tsis tau pub neb pw ua ke mas vim qhov hais tias peb tseem tawg teb tawg chaw peb nyob tsis tau ruaj no, nyob tsis tau ruaj, ces yuav muab neb sib txis ua txij ua nkawm. Muab neb sib txis ua txij ua nkawm ces nej yuav noj ua ke pw ua ke, ces txoj kev niam txiv yuav muaj ces yuav nrog luag muaj tub muaj ki, ces peb nyob, peb nim no zoo li tam sim no ces peb tsis tau nyob ruaj qhov twg li. Ces thaum muaj tub muaj ki lawm ces thaum no nyuab nyuab lawm na, cheem ib leeg nrhiav tau ib leeg lawm ces puag si kuv mam li hais kuv tus ntxhais thiab tsis pub Maim yuav leej twg. Thaum no ces hais li no lauj, ces Pov kuj hais tias ua li los ua li, nyob ntawm koj ua niam ua txiv. Ces zaum no ces Pov thiab Maim nkawd ob leeg mus qhov twg los yeej ob leeg ua ke mus, mus yuav zaub noj tom tej tab laj los yeej ob leeg ua ke mus. Ces nim no Maim txiv txawm mus lais ngas rau tom qhov caij txhuv hais tias, kuv ib tug tub lawv qab los txog lawm es thov nej pheej txhuv rau kuv thiab. Ces lawv kuj nce npas xis pheej txhuv rau nim no Maim txiv. Ces nyob nyob lauj, mus nyob tau muaj ib lub hlis ces neeg los coob lauj, los coob coob ces muaj ib hnub ces thaum ntawd ces Pov khuam hauj lwm lawm ces Pov tsis tau nrog Maim mus yuav zaub ces Maim mus yuav zaub ces Maim mus yuav zaub ces zaum no ces lawv cia li muab Maim zij tom nim no ntug tab laj lawm lauj. Muab Maim zij tom ntug tab laj ces lawv twb muab Maim zij mus txog tsev ces lawv mam tuaj fiv xov. Tuaj fiv xov ces yog thaum no ces Pov hnov dheev tias lawv zij Maim ces Pov ces ib ce tuag tag, tsaus muag ntais tam sim Pov cia li vau nrov poog ces no Maim txiv mam khiav mus tsa Pov tias me tub yog koj ua li cas? Ces leej niam mas hais tias tej zaum me tub Pov mob siab dhau lawm, me tub Pov tsaus muag xwb os, cov nyuag dev ntawd muab nim no Maim zij lawm no. Ces mam li ua hais ua tub Pov tias koj txhob nyuaj siab, koj nyob twj ywm, kuv mam li mus raws, yog lawv zij lawv chab lawv chua xwb ces kuv mam mus raws na, koj nyob twj ywm os. Koj nyob twj ywm mas koj txhob txhawj na, koj txhob nyuaj siab na, kuv mam li mus ntaus los xwb. Hais no ces kom Maim txiv nrog mus, Maim txiv tias kuv yog ib niag txiv neej coj cai tshuav, kuv yuav ua cas mus ntaus, kuv tsis mus koj mus xwb. Hais no ces mus yuav nim no ib niag hluas nraug Hmoob Vaj ces niag ntawd yog niag tub ntsuag thiab xwb ces nrog niam hlob txiv hlob nyob thiab xwb. Ces lawv muab zij tau mus txog ces muab Maim zij tau mus txog ces Maim niam mus txog ces mus ntaus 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 ces ua ces cov niag kwv tij tias tav no yog niam txiv tsis pom zoo lawm ces tsum puam chawj tso tseg cia li lauj. Tsum puam chawj kav liam tso tseg, puam chawj cia li, nws coj nws rov qab no ces thiaj mus ntaus tau Maim rov qab los. Mus ntaus tau Maim rov los txog ces zaum no ces nim no tub Pov thiaj hais Maim hais tias, Maim, tiam neej no cas niam zoo nkaus kuv tuag ib zaug es sawv rov qab los, es zoo nkaus koj tuag ib zaug ciaj rov los. Ces yog zoo li no, ces tam sim no yog niam thiab txiv kam ces muab koj thiab kuv khi tes ua ke thiaj li, ho yog tsis muab wb khi tes ua ke ces muaj ib hnub ntshe luag yuav chab yuav chua koj dua, ntshe kuv yuav pab tsis tau. Ces thaum no ces Pov thiaj li los rau ib rooj cawv thov Maim txiv, cia Maim rau Pov yuav tiag tiag li. Thov pe thov pe thov pe ces ua ces Pov txiv sam tam tas lauj, ces Maim txiv sam tam tas ces Maim txiv thiaj mus sab laj rau kwv tij tias tus me nyuam ua npaum no lawm yuav ua li cas. Ces cov kwv tij thiaj tias, O, tas no lawm ces yog ua npaum li no lawm ces cas pees peb nyob tsis tuaj teb tsis tuaj chaw, ces cia muab ib tug qaib khiav tus me nyuam tes ua txij ua nkawm es kom txhob muaj neeg chab muaj neeg chua lawm. Ib tsam nyob nyob ces thaum ntawd ces lwm tus muab Maim zij dua ces ib ntsis ces thaum no tus tub no luag ib tug tub tiag tsam tuag. Ces lam los lawm li no los luag niam luag txiv ces yeej nco nco npaum li yus nco yus tej na. Hais li no ces Maim txiv thiaj li los muab ib tug qaib na, thiaj muab ib tug qaib ces thiaj li no hu nkawd plig, ces muab nkawd hu plig ces thiaj muab nkawd khi tes ua niam txiv txij nkawm ua ke ua no na, thiaj muab nkawd khi tes ua ke. Ces thaum khi tes ua ke, khi tes ua ke tag ces zaum no ces Maim thiaj tsheej Pov poj niam, Pov thiaj tsheej Maim tus txiv. Ces zaum no thiaj tsis muaj neeg chab neeg chua Maim mus ua luag poj luag sev lawm. Ces zaum no ces nkawd kuj sib hlub, nkawd sib hlub. Maim tau ib qho los Maim tshwj zias los txog es ob leeg mam li noj. Pov mus tau ib qho los Pov tshwj zias los txog ob leeg mam li noj. Ces nyob nyob thaum teb chaws tawg ces teb chaws nim no nchuav zaum tom qab no ces lawv hla tuaj mus rau Thaib teb lawm. Ua li no na, hla tuaj mus rau Thaib teb lawm ces thaum no ces tsuas hnov ib xo hais tias Pov thiab Maim lawv tuaj mus ces nim no lawv tuaj mus txog puag nram ntug dej ces tsaus tsaus ntuj ces lawv xuas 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 kwm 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 dej mus ces kwm kwm dej mus ces mus txog ces tus dej naj khoom tawg ces lawv kwm ntswg me hla mus rau tom ntswg loj no ces kwm mus txog rau ntswj hauv plawv muaj ib qho niag dej tawg ces lawv qhov hauv ces hlo siab dej tsis ntws tsis nyab lawm ces hnub nyam dej loj thiaj nyab tab sis nyam dej me ces tsis nyab. Ces lawv mus nkaum rau hauv, lawv mus nyob rau hauv. Lawv mus nyob rau hauv kis nruab nrab hauv ces kaj ntug ces Thaib tuaj suav ntses ces nim no lawv thiaj mam li ntiav Thaib ces Thaib mam muab lawv nquam nkoj hla dhau ntswj ceev ceev ntawd mus. Ces yog hais tias lawv mus tsis dhau, tsis tau Thaib lub nkoj xa ces ntshe lawv tuag tag rau qhov nram ntswj dej nab khoom ntswj loj ntawd lawm. Tiam sis mas tau Thaib lub nkoj ces lawv ntiav ib tug ib choj ces Thaib kuj xa lawv tag, nim no tawm rau sab Thaib teb lawm. Hais li no xwb ces txawm tsis hnov xov li na, hnov txij li qhov no xwb ces tawm rau sab Thaib ces xyov lawv mus li cas lawm ces tsis hnov lawm. Ces zaj me neej neeg txoj kev nkauj kev nraug ib leeg tso tsis tau ib leeg tseg es thiaj sib ntoj sib thuv. Luag tias tus nkauj lawm los hluas nkauj lawm los tus hluas nraug nyob los yeej tsis tsheej ib yig neej ua tsis tau ib yig neej. Thiaj li lawv qab ua zaj ua ntxeev lawv qab. Zoo li no piv hais tias yog tej tuag tej txij nkawm yog hais tias tau txoj kab mus tau txoj kev taug es mus nrhiav tau li no ces lub ntiaj teb ces ntshe yuav mus npaum nkaus npauj npam ya ua kab sab daws, tab sis vim tuag ploj tuag nyob hauv av lawm tiag tiag tsis pom txoj kev mus. Es txoj kev tuag ces cov txiv thiaj li nyob khuam ntab khuam ntuv zoo li no es thiaj li khuam ntuv tseg ib tog neej. Ces zaj me neej neeg kuv tsuas muab hais los mus tso tseg li no xwb, kuv ib tsoom niam ib tsoom txiv, kuv tsuas muab Pov thiab Maim nkawd txoj me neej neeg coj los piav rau sawv daws mloog, piav txog txij li no xwb. No tso tseg li no lawm na mog, zaj me neej neeg txoj kev nkauj.